হ্যারাসমেন্ট হইতাছে ভিতরে কেউ দেখছে না কোন Agos 5 tarik salmari salo belai kheno kamang jasangnai koktoma patimung patikha Agartala to Bishramganj travel Khy Tong sini bukhokjak khoroksa Tripurajwk buni bosongni borok bai private part dogo tangai belai kheno tomong hamya khlaijangnani chaitokjaka belai kheno kirme chinja haikeba wanama chinja sini Tripurasa rongni bagai Agartala to Bishramganj bus gari bai thangai tongmani a bus gari bisingono sini Tripurajwk khoroksa buni bosongni borok bai Romphrena sompre khlaijaka kebo nugya kebo sia ngake a bukhokjak amahakino rep rok khlaijagai paikhamu sini Tripurajwk amahake da seng buni bosongni borok bai satojak senai amahake da seng buni bosongni borok bai talawo khiklaijagai tongsenai sini Tripura hawo seng ki seng horsar laisimalia seng hage kiri koroke hage da matong senai sini Tripura hawo tongai seng blaikheno satokjagai hage ba seng bunyo buni bosongni borokno kiri koroke amahake da atong senai seng horsar laisimalia sini Tripurasa ro amono sanani bosungo sini Tripurasa ro khasi basidi thansang basidi unity angbadi joto sini Tripurasa ro seng buni bosong bai tai koi din tai besuk amahake seng thangjagai tongsenai tai besuk sini Tripurajwk buri rok amahake lama thangpuro biang bazara thangpuro amahake Romphrena sompre khlaijagai tongsenai seng tai besuk satokjak senai khasi basidi sini Tripurasa ro immediately reaction nana nangnai je sini bukhokjak khoroksa Tripurajwk no amahake Romphrena sompre khlaimani no tei immediately reaction na yange joto sini Tripurasa rok khorangti sana nangnai joto sini Tripurasa rok justice sanan bagai chobao ongkholani nangnai amahakino soyakari naitongdi Tripurasa news Hyderabad norok nainadi amahakino soyakari jemia 5 August 5 tarik ni gothona angai thangmani ag mangpli rangno nainalene himdisang sak sungoro wansa rongno tok tharei lama kasui narak painai musuk busli rongno naigena borda Bishramganj gondo ko khainai sungor lama kasui chongtao dem bazar main road phaibeji ready Chin borok khai khai nong khai na bukan ka borok kering ke lepas lek ta ko bula ready Video begitu saja.
Sebaik na lang dah. Basakit. Tapos harassment হইতাছে ভিতরে কেউ দেখছে না সাবি সামনে কোন